Pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoq Mala Høy Kúko biilerniarpoq. Biililli atugassai nalinginnaasuunngillat. Biilinut allanut sanilliukkaanni nipeqanngillat. Biilit allat aallartikkaanni taamatut nipeqartarput. Kisianni ukua nipeqarneq ajorput aallartikkaanni. Assut iluartorujussuupput. Naalakkersuisup biilit iluarilluinnakkani nammineq atugarilerniarpai. Pissiliinikuuvunga biilinik taamaattunik, aamma qilanaartorujussuuvunga uanga biilitaarnissannik mingutsitsinngitsunik. Biilimmi uku ilaaffigisagut motorniupput. Tassa nunatsinninngaanniit imeq atorneqartoq. Sarfaliuutininngaanniit, imerminngaanniit, tassa orsersorneqartarpoq. Orsersueriaaseq nutaaq inuit peqqissusaannut aamma akornusiissanngitsoq naalakkersuisoq naqissusiivoq. Pujoorfimmi aniasoqanngilaq, inuit iiorasassaannik, toqunartulimmik. Solaari benzinalu atorunnaaraanni pinngortitamik mingutsitsinnginnerunissaq Mala Høy Kúkop anguneqarsinnaasoraa. Taava 1 literimut benzinamut pisiguit, taava CO2-mut aniasarpoq 1 kilo. Taamaammat uani aniatitsinnginneq assut iluatinnaateqartorujussuuvoq. Naalakkersuisup biilissani mingutsitsinngitsut tikippata biileqattaassamaalereerpoq. Tassami allaanavianngilaq biileqattaarnissaq. Misilissavakka.